Hello, hello. This is Evelyn aka Ene Mukulat. Ninye taa nanu naau te mada ai taata nenche ajoito lemaasai enkaji e yeyio mugie. Ematabolu nkonyek nikiyiolou haki olbinadamu. Ore taata te mada naata nene ene unyanyasaji oonkituak tiatua enkabila ang olmaasai. Lemaasai elfu mbili na ishirini na nne etii ake ninche ilewa lormaasai lang lewuo inepu enkaina neibung'a oloomi, eng'udi, entoki duo akeninye naibung'a neer enkitok enye, ng'otonye onkera enyena neer omitoki aibung'a empolos aang'adu amu ninche eyieu neer metua. Kamaa dii enkaji e yeyio, mikidol iyiok ajo etii sii intokitin naanare pelo ometapali, monye ajo kupunguza, peepali duo nepali.